İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kış aylarının girdiği gibi yine boğaz ağrıları, öksürükler, balgamlar çok fazla başımızda olduğu için arkadaşlar yine çok güzel denediğim ve sonucunu aldığım kürü sizlerle paylaşıyorum. Geçen hafta boğazım ağrıyordu. Muhtemelen balgam da vardı arkadaşlar. Pardon, muhtemelen iltihaplamıştı arkadaşlar. Çok güzel balgam söktürücü ve soğuk algınlığına, gribe, nezleye, bademciklere gerçekten çok iyi geliyor. Ve geldiğinde gördüm arkadaşlar. Hemen böyle kaynamış, kaynattım. Sıcak halde şu an arkadaşlar. Hemen sarımsağım var. Gördüğünüz gibi sütüm doğal inek sütü. Sarımsağımız da yine yazdan kalma doğal sarımsağımız. Hemen küre başlıyorum. Başlamadan önce kanalıma abone olur, zil butonunu aktif hale getirirseniz arkadaşlar bundan sonraki paylaşacağım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Zil butonunu aktif hale getirirseniz çok fazla kişinin ulaşması, faydalanması için de videomu beğenip paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Onun için de vesile olabilirsiniz. Hemen sarımsağımı soymakla başlıyorum. Burada kameramı kapatıyorum. Daha sonra tekrar geliyorum. Videomuz çok fazla uzamasın. Evet arkadaşlar, bu şekilde ezdim. Güzelce sütümün içerisine karıştırıyorum. Sütümün içerisine karıştırıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde demlenmesini sağlıyorum arkadaşlar. Çay gibi demliyoruz. 5 dakika bu şekilde demlenmesini bekledim. Daha sonra süzüyorum arkadaşlar. Videoyu dikkatlice izlerseniz arkadaşlar siz de ne yapmanız gerektiğini daha iyi anlarsınız veya benim nasıl kullandığımı daha iyi anlarsınız arkadaşlar. Ve şunu da belirteyim arkadaşlar, doktorunuza danışmadan kesinlikle kullanmayın. Yetişkinler için kullandım. Ben kendim denediğim için arkadaşlar sizlere tavsiye ediyorum. Çocuklarımda filan denemedim. Sizler de doktorunuza danışıp kullanabilirsiniz. Gece yatmadan önce arkadaşlar bu şekilde bir bardak içtim ve gerçekten sonucunu aldım. Harika sonuçlar aldım. Boğazımın ağrısı geçti. Daha bir dirençli, daha bir dinç hissediyorsunuz arkadaşlar. Soğan, sarımsak, bunlar zaten doğal antibiyotik. Çok şükür Rabbimin bize verdiği nimetler arkadaşlar. Bu şekilde gerçekten etkisini gördüğüm kürleri sizlerle paylaşacağım. Kesinlikle doktor falan değilim. Ben de çok fazla araştırma yaparaktan üzerinden bu şekilde kürleri deniyorum. Güzel sonuçlar aldığımı sizlerle paylaşıyorum. Bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Doktorunuza danışmadan kesinlikle kullanmayınız. Veya az bir şey bir deneyin arkadaşlar. Kendinizde az çok bilirsiniz. Bütün hepsi fayda edecek diye bir şey yok. Ben çok fazla kür deniyorum. Sadece sizlerle faydasını gördüğüm kürleri paylaşıyorum. Onun için de sizlerin de deneyerekten faydasını göreceğinizi bilmeniz gerekiyor. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. İnşallah sizde de işe yarar. Ben de çok mutlu olurum yorumlarda belirtirseniz.